Chini oro phai manjak phaijak chini nograi rokno. Khulumbai kha. Oi, Sunil babu. Oi, Sunil babu. Holongthai phiyokmani reason tamo? Belai hambai joto media rokno. Tini chwng Jompuijala o phaiwi chwng sports school chwng tini thong kailaikha. Bwskango omo samung chengjaknai. Tini subo thong kailaima din. Chini logi tongo TTAADC ni jotoni okra, borom gwnang Purna Chandra Jamatia, tei duijon EM tongo, uroni local MDC tongo, tei MLA saheb tongo, tei joto leaders rok tongo, o amchaini joto takhuk bukhuk tongo. Bwskango sports school o jaga chengjaknai, uroni khelwar rok hayungo sinijaknai, karon o jaga thwngkwrwng kwbang tongo. TTAADC ni uddoge mo wngwi tongo. Bwskango teibo kaham kaham yapri sei tongo borok. Bwskango teibo ADC bwskango teibo samung tongo. Sir, ADC hapang to kunu PI eba game teacher se kwrwi, bomo hai khe sinijak tabuk? Borok tabuk aste aste borok niyok khainai. Bwskango Tripura sorkar ebong ADC hapang miliwi chwng bwskang yapri yananai. Sir, aboni bwswk, bo bahai rok criteria rok tong? 9 koti ni upor tongo mo estimate cost, 100 seated tongo, bwrwi 50, chwla 50. Khela ni school bwskango, bwskango mo belai no ujani area ni cherai rok tei desh bidesh o sinimung mannai. Omo thaio chengsajak sir? Mo Shambhurampara, Kanurampara. Sir, oro chwla rok simi de? Chwla bai bwrwi, chwla 50, bwrwi 50. Hostel ni rok bebostha khe? Hostel ni bebostha, chwla ni bo 50 jon tongnai, bwrwi ni bo 50 jon tongnai, 100 seated. Sir, oboni rok khe sir bwswk rok rang bokjak kha? 9 koti ni upor. Belai hambai. Acha sir, or taisa kok nugo. Or to chwng nukha kaisa school kwcham khulokjak tongmani, mane state government ni. Orni chwrai rok no khe o Ang oroni MLA bai ang tabukno kok salai paikha. Oroni o cherai rokno nornani kuno dorkar nangya. O school no upgrade khainai. Tabuk 8 jora tongo mono up to class 10. Class 2. Upgrade khainai. Upgrade khainai mono. Higher secondary. Puro nornani kuno dorkar nangya. Mo school no nornani dorkar nangya. Mo school no tei upgrade khainai. Hingke sir, oro ki kwtal construction khai da chalu khainai, naki o kwcham da chalu khainai? Kwtal khai tongo mo, already kwtal. Kwtal. Mane building 9 koti, construction. 9 koti ni upor mo. Pura staff quarter bai cherai khwnai tongjaknani chwlani bwrwini. Pura alada alada. Pura ekdom pura kwtal. A construction complete khai de school run khainai naki tamo da run khai tongnai sir? Na, construction to kwtal khaimani pore no run khainai, yes, khelani school. Belai belai hambai.